Veracruz se está hundiendo, pues con 11 municipios inundados, incomunicados y sin energía, todo causado por la depresión tropical 11E. Por ahora, la Secretaría de Marina está atendiendo las afectaciones causadas por las lluvias, donde más de 100 personas se encuentran refugiadas y 20 casas destrozadas por la inundación. Y según el pronóstico meteorológico, las lluvias no se detendrán pronto. ¿Tú qué harías en una situación así? Comparte y síguenos para más noticias.